Awle, hi vawizan hin HSA Joint Higher Secondary and College Unit chun Freshers Meet a voi 13-na kan hmang zo hnungin, hi hall tuola motor nghak malamin hla kan lo sak ding a nih. Kan hung sak ding a nih. Kan hung sak ding a nih. Kan lo sak ding. Ei lo sak ding kha iem a ni kha? What TC Hrangate hla. Ka ngai ka ruol dit hai. Oh, Ka ngai ka ruol dit hai ti hla kha. Kan hung sak ding a nih. Sak ding a nih. Sak ding a nih. Oh, to. Kan umna hmun hi District Library Auditorium Hall. Auditorium Hall tuol. Oh. Haflong Lottery hmun a nih. Hi, a view lai a nei chu. Lai hi. To, start. Ngai ka ruol dit hai, khawvel hrena ram a hin, hrena kawl a hung her suok. Dawn chang ni hin, ka ngai nunhlui liem hnung, ko kir thei chang si lo. Aw ka ngai nunhlui zamuol liem hnung, tiem lai an chang ding maw? Dawn chang ni hin, ka ngai nunhlui liem hnung, ko kir thei chang si lo. Tiem lai an chang ding hin, i thasam kim thei si lo. Kum thara ran ning chun, ka ngai ei hi, parang vul lai hun hi, thu chang sei dingin. Aw ka ngai nunhlui zamuol liem hnung, tiem lai an chang ding maw? Dawn chang ni hin, ka ngai nunhlui liem hnung, ko kir thei chang si lo. Tuhin, ei la kim aw bia kha. Pause la, pause la, pause la. Hi va hi kan miss nu. Hmel ṭha. Hi tlangval fel. Vawizana 2021 maw? 21 sunga Best Student Award lak thei ngat mi fel em a ni hi. Ka fel naw e. Hi va hi Joint Higher Secondary and College Unit President kum 2 lai zet chel ta a nih. Hi, nunghak Lalnithar. Lalnithar fel em em, Treasurer maw? A chu an Treasurer. Intik a nei na chu. Kum 2 sung. A chel an ta. Intik a nei. Intik a nei. Post ding um ṭhak lo an tik. Ka sawt um ding a ni maw? Ka sawt um ṭhak ding a nih. Hi va hi lamar, vawizana dingin kan lamar. Na sak ran ni hi. Le vawizana dingin kha po kha ni sien la. Ei motor hung ṭep ta. Vawizana ding la dit tawk phawt ei tih. A dei hiu ta. See you next video. Bye bye.